英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？ NHK ワールドニュース、時事ニュースを使いながら、英語を学びながら、しっかりと情報力もアップしていきたいと思います。今回のニュースは、ロシアのナバルニヤさん、国民にメッセージということで、旦那さん、反ロシア政府、現政府、反プーチンを掲げた旦那さんが亡くなってしまった後、その意思を受け継いで、活動しているこのナバルナヤさんですけれども、YouTube で国民にメッセージを送ったというこのニュースを使いながら、英語力と情報力を上げていきたいと思います。まず、英語字幕ありでニュースを見て、ニュースのアウトライン、概要を捉えていきましょう。次に、英語、日本語字幕を使いながら難しい単語表現、ニュースの詳細をしっかりと音読をしながら確認していきたいと思います。3番目は、字幕なし、英語のリスニングだけで理解できるのかチェックしていきましょう。ここまでは英語を学びながらしっかりと情報を頭にインプットしますけれども、4番目はそのインプットした情報を英語を話しながらアウトプットするスピーチ練習していきたいと思います。日本人、英語を話すのが一番苦手と言われていますので、マイクロソフトの生成 AI を搭載したコーパイロットチャット活用しながらしっかりとスピーキング力を上げていきたいと思います。どのように活用してスピーキング力アップの練習をしているのか、デモンストレーションもしますので、ぜひ動画最後まで見ていただいて参考にしていただければと思います。英研究家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思ったら、ぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、よろしくお願いいたします。それでは早速、この NHK ワールドニュースを見て、使いながら、英語を学びながら、日本からは遠いロシアでどんなことが今起こっているのか、情報力もアップしていきましょう。Let's get it started. さあ、それでは左側の NHK ワールドニュース、右側の英語原稿ありで見ていきたいと思います。読まれているところ、このようにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。字幕がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は、字幕は無視で左側の NHK ワールドニュースだけ集中してみていただければいいと思います。では、Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. The widow of Russian opposition leader Alexei Navalny is calling for a massive election day protest against President Vladimir Putin. We need to use the election day to show that we exist and there are many of us. We are real, we are alive, and we are against Putin. In a YouTube message on Wednesday, Yulia Navalnaya asked people to spoil ballots and overwhelm polling stations at noon on March 17th. Huge crowds turned up at her husband's funeral last week. Alexei Navalny died in an Arctic penal colony in February. There are suspicions the Putin administration was involved in his death. Kremlin officials, including Putin's foreign intelligence chief, deny the accusation, saying Navalny died of natural causes. Russia's presidential election will be held from March 15th to 17th. 字幕ありでこの NHK ワールドニュース見てみましたけれども、アウトライン概要聞き取れましたでしょうか？ロシア3月の15日から17日大統領選挙ということで、その前にですね、ユリア・ナバルニヤさんという方が、今のロシアを変えるためにですね、国民に呼びかけているというこのニュースを使いながら私たちの英語力、そして情報力アップしていきたいと思います。では次は、日本語と英語字幕を使いながらしっかりとですね、ポイント、声に出してスピーキング力も上げつつ、しっかりと詳細内容を見ていきましょう。左、英語、右側に日本語出ていますので、これを使いながら見ていきたいと思います。まず最初の部分ですね。ではここ、音読をしながら英語を話す練習をして、スピーキング力上げつつ単語表現見ていきたいと思います。The widow of Russian opposition leader Alexei Navalny is calling for a massive election day protest against President Vladimir Putin ということで、ロシアの野党指導者アレクセイ・ナワルニー氏の未亡人、ウィドウですね。ウラジーミル・プーチン大統領に対する選挙当日の大規模な抗議活動を呼びかけているということです。ウィドウ覚えておきましょう。
widow というのは未亡人という意味ですね。widow。大きなニュースになっていましたけども、ロシアの反体制活動家のアレクサー・ナバルニ氏、亡くなってしまって、その未亡人となった奥さんですね、widow が calling for 呼びかけている。A massive election day protest ということで、選挙当日の大規模な抗議活動、これを呼びかけているということで、何かロシアで大きな動きがあるのかもしれません。では次、この部分ですね。音読をしながらスピーキング力アップする内容を見ていきましょう。We need to use election day to show that we exist and there are many of us. We are real, we are alive, and we are against Putin. ということで、選挙日を利用して私たちの存在を示す必要がある。たくさん、私たちは本物であり、まだ生きていて、そしてプーチンに反対している、YouTube ビデオで、国民に呼びかけたということですね。では単語表現見ておきましょう。exist というのは存在するというですね。exist。現ロシア、反プーチン派というのは、旦那さんが亡くなってしまったけれども、we exist。まだ存在しているんだということですね。そしてその思いは real。本気だということですね。そして we are alive。まだ生きていると。この生きているというのは、志とかですね、魂が alive、生きているというのですね。さあでは次、この部分、音読をしながら、スピーキング力を上げつつ内容を見ていきましょう。視聴者の方も声が出せる方は一緒に英語を話して、日本人が苦手と言われているスピーキング力アップの練習をしていきましょう。In a YouTube message on Wednesday, Yulia Navalny asked people to spoil ballots and overwhelm polling stations at noon on March 17th. ということで、未亡人となったユリア・ナバリア氏、水曜日の YouTube のメッセージで、選挙のですね、3月17日の正午に投票用紙をスポイル、無視してということですね。投票所を占拠するように人々に呼びかけたということです。では、ここ、単語表現を見ていきましょう。この spoil ballots ですね。ballots というのは投票。spoil というのは汚すという意味がありますけども、spoil ballots で、spoil ballots。投票無視して台無しにする spoil ですね。汚されたではなくて spoil、台無しにするという意味。spoil ballots。投票を行わずにということですね。投票スポイル、台無し無視してですね。そして、overwhelm polling stations。overwhelm。polling station というのは投票所。overwhelm チェックしておきましょう。Google 自動翻訳の音声入力機能を使うと、自分の発音がしっかりと通じるかチェックできます。このボタンを押して、overwhelm。圧倒する。というですね。overwhelm。覚えておきましょう。overwhelm。YouTube ビデオで、spoil ballots。投票を無視して、その代わりに polling stations。投票所を overwhelm。占拠しよう。圧倒しようと呼びかけているのが3月17日の午後ですね。このメッセージがロシアの国民にどう響くか、どのように伝達されるかわかりませんけれども、3月17日。午後、ロシアで何かが大きな動きがあるかもしれないということですね。さあでは次、この部分、音読をして、しっかりとスピーキング力を上げながら単語表現見ていきましょう。Huge crowds turned up at her husband's funeral last week. Alexei Navalny died in an Arctic penal colony in February. There are suspicions that the Putin administration was involved in his death. ということで、先週の夫の葬儀には大勢のロシアの群衆が詰めかけたと。アレクセイ・ナワルニー氏、2月に北極の流刑地で死亡したけれども、その死にプーチン政権が関与した疑いがあるということですね。日本でもものすごく大きなニュースになっていました。では、ここ単語表現を見ていきましょう。turn up というのは現れるということですね。Huge crowds turned up at her husband's funeral。彼女の旦那さんのフューネラル、お葬式にたくさんのクラウド、群衆が turn up、現れた、参加したということです。
そして次の単語ですけども、Arctic というのは北極というんですね。Penal Colony、流刑地。Arctic Penal Colony というのは北極の流刑地というんですね。そしてこの suspicions というのは疑い、疑惑という意味です。There are suspicions that こんな疑いがある。that 以下の疑い。Putin administration was involved in his death. ナワリヌイさんが亡くなったのは、プーチン政権が involved 関与しているんではないかという suspicion 疑いがあるということですね。それでは次、この部分しっかりと声に出して、スピーキング力アップ、そして単語表現力アップしていきましょう。Kremlin officials, including Putin's foreign intelligence chief, denied the allegations, saying Navalny died of natural causes. Russia's presidential election will be held from March 15th to 17th. プーチン大統領の対外情報長官を含むクレムリン当局者、ナワリヌイ氏が自然死したことを主張して、この告発、否定したということですね。ロシア政府は関係ないということです。ロシア大統領選挙は3月15日から17日まで行われるということで、来週末ですね。来週末ですかね。ロシアでも大統領選挙が行われるということで、本当に2024年は世界各国で、アメリカの大統領選も含めて、台湾の総裁選も含めてですね、本当にたくさんの選挙があるということで、ロシアも例外ではなく、3月15から17日に大統領選がある。そして、ナワリヌイ氏の奥さんがですね、この3月17日の午後に行動を起こそうと、ロシア国民に YouTube でメッセージを発信しているというこのニュースでした。では、英語と日本語を使いながらしっかりと英語を学習しながら新しい単語表現にも出会いつつ、今、日本から遠く離れたロシアでどんなことが起こっているのか情報力しっかりとアップできたんではないでしょうか。さあ、それでは次は3番目。字幕なしでもう一度この NHK ワールドニュースを見て、しっかりと集中してアクティブリスニングを行いながら学習した単語、表現、そしてニュースの詳細な意味、英語のリスニングだけで捉えられるのかチェックしていきましょう。Let's try to understand every detail of this NHK World News without English subtitles. Let's try to understand every details only by listening English. Let's try it. さあ、それでは字幕なしで聞き取れるのかどうか集中して見ていきましょう。The widow of Russian opposition leader Alexei Navalny is calling for a massive election day protest against President Vladimir Putin.We need to use the election day to show that we exist and there are many of us. We are real, we are alive, and we are against Putin. In a YouTube message on Wednesday, Yulia Navalnaya asked people to spoil ballots and overwhelm polling stations at noon on March 17th. Huge crowds turned up at her husband's funeral last week.Alexei Navalny died in an Arctic penal colony in February. There are suspicions the Putin administration was involved in his death. Kremlin officials, including Putin's foreign intelligence chief, denied the accusation, saying Navalny died of natural causes. Russia's presidential election will be held from March 15th to 17th.いかがだったでしょうか。字幕なしで見てみましたけれども、ニュースの内容、詳細、そして学習した単語表現聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなという方は動画前に戻って何度も聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズムにどんどん慣らしていきましょう。ここまでは英語を学びながらしっかりと情報力もアップ、頭の中に情報をインプットできたと思いますので、次は4番目。そのインプットした情報を英語を話しながらアウトプットするスピーチ練習やっていきたいと思います。日本人、英語を話すのが苦手と言われていますけれども、日本の島、日本をですね、見渡すと周りを海に囲まれていて、日常生活の中で英語を使って英語を話して外国人と話をしたり、そして英語を使う必要性ほとんどないと思います。使わない英語、話さない英語、そのままでは絶対に話せるようにはならないので、日本に住みながら、いかに
英語を使う機会を増やしていくのかっていうのが非常に大切になると思います。その練習に使えるのがマイクロソフト、この生成 AI を搭載したチャットコパイロット。私はこれを活用しながらですね、たくさん英語を話すようにしていますけれども、これを使うと無料でいつでも好きな時に好きな場所で、まるで人間と英会話をしているような感じでたくさん英語を話すことができます。それでは今からどのようにこのチャットを活用しながら練習しているのかデモンストレーションしますので参考にしてみてください。使うのは今画面に映ったマイクロソフトピングのこのコパイロットというチャットですね。2つ注意点があって、まず1つ目は言語設定は英語で英会話しますので、日本語ではなくて言語設定は英語に設定して使うようにしましょう。これがまず1つ目ですね。2つ目の注意点はこのマイクのアイコン Use Microphone というボタンをクリックして英語で話しかけますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまうと思います。間が長くなるとこのチャット、話が終わった、スピーチが終わったと思ってリスニングを強制的に切り上げてしまいますので、できるだけ間はなくす。そして考えながら話すときはですね、例えば Well とか言いながら声を出してまだスピーチが続いているということをですね、知らせながら最後までスピーチするとしっかりと最後まで聞き取ってくれると思います。聞き取った後は生成 AI を搭載しているチャットですので、まるで人間のようにたくさん情報を、含んだ形でスピーキングと英語のライティングで返してきてくれますので、楽しくですね、しっかりと英語を話しながらアウトプットしながら英会話を楽しむことができると思います。それでは、今回 NHK ワールドニュースから得た情報をもとにですね、英語で今からこのチャットを使いながら英語をたくさん話して英会話していきたいと思いますので、参考にしてみてください。Let's practice speaking in English. Let's try it. それでは、このボタンをクリックして英会話を始めていきたいと思います。Hi Bing. Good morning. How are you doing today? I had a good sleep, so I'm just fine. And I'd like to improve English skills, especially speaking abilities.For that purpose, I would like to share latest news this time I got from NHK World News by speaking out in English and want to share it with you. So, are you ready to hear my English speech about it? こんな感じで話すと聞き取ってくれて。Good morning. I'm glad to hear that you had a good night's sleep. Improving English speaking skills is a great goal.Let's dive into the latest news from NHK World News. 1. Shikoku nuclear reactor ruling ***. A Japanese court has rejected a complaint seeking the shutdown of Shikoku Electric Power's Akata No. 3 reactor. This ruling marks the first formal decision in the legal battle over the nuclear plant located in western Japan. The reactor will remain active despite the challenge. 2. NHK's efforts for diverse content ***. Japan Broadcasting Corporation (NHK) is making changes to create more diverse content that reflects the world. Since April 2023, the morning news program Ohayo Nippon has been counting gender ratios of its shows as part of this effort. 3. Convenience store stabbing in Sapporo ***. Tragic news from Sapporo on Japan's northern island of Hokkaido. One person has died and 2 others were injured in a stabbing incident at a convenience store.NHK reported this unfortunate event. Remember, practicing English by discussing current events is an excellent way to enhance your language skills. Keep up the good work. Okay, thank you very much for your sharing of latest news from NHK World Japan. But this time, I would like to talk about actions which took by widow of Alexei Navalny in Russia. According to NHK World News, his wife, Alexei Navalny, as far as I remember her name, broadcasted YouTube by saying that we are still existing she and her friends
and organizations continue to protest against current Russian regime and Vladimir Putin. And she calls for Russian people to take action on March 17th at noon. She said that let's spoil ballots and overwhelm polling stations on YouTube. According to Certainly. Let's discuss the actions taken by Yulia Navalnaya, the widow of Alexei Navalny, in her fight for a free Russia. Yulia has been a strong advocate, and her determination is commendable. Here are the key points. Yulia Navalnaya's vow to continue Alexei's work. Yulia Navalnaya, the widow of Alexei Navalny, has vowed to carry on her late husband's work in the fight for a free Russia. She met with European ministers in Brussels and released a video calling on supporters to stand with her. Yulia blames President Vladimir Putin for her husband's death and asserts that she knows the reasons behind it. Challenges and obstacles. Russian authorities continue to block access to Alexei Navalny's body, planning to carry out tests for 2 more weeks. The European Union (EU) has expressed its commitment to holding Russia's political leadership accountable for Navalny's death and called for an independent international investigation. Protests and vigils. Protests and vigils have been held near Russian embassies in various countries. Hundreds of people have been detained in Russia during these demonstrations, despite warnings not to rally. Yulia Navalnaya's courage and determination serve as an inspiration to those who seek justice and change. Let's hope for a better future for Russia. That's right. Let's hope for a better future for Russia. But I'm thinking about the message from widow of Alexei Navalny is strong. So I'm not sure how her message is be able to be transferred to ordinary Russian people. But she clearly asked for Russian people to take action at noon on March 17th. So it might be possible that some huge protest or actions might be created inside Russia. So I'm very interested in what will happen at that time. Or it is very complicated and complex issues right now happening in Russia. Indeed, the situation in Russia is complex and multifaceted. Yulia Navalnaya's call for action has the potential to resonate with ordinary Russian citizens, even though she faces challenges in reaching them directly. Let's explore this further. Yulia Navalnaya's strength and influence. As the widow of Alexei Navalny, Yulia carries immense emotional weight and credibility. Her determination and courage have garnered attention both within Russia and internationally. While she may not reach every individual directly, her message can still inspire collective action. Challenges in communication. The Russian government tightly controls media and suppresses dissenting voices. Yulia's message might not be widely broadcast on state-controlled channels. However, social media platforms and alternative channels can help disseminate her call for action. Potential outcomes on March 17th. If ordinary Russians heed Yulia's call, we might witness protests, demonstrations in public spaces demanding change and accountability, civil disobedience, peaceful acts of resistance such as sit-ins or symbolic gestures, online activism, hashtags, videos, and posts amplifying her message. The Russian government's response will be crucial, whether they allow peaceful expression or suppress dissent. Global attention and solidarity. International media coverage and support from human rights organizations can magnify Yulia's impact. The world will watch closely, hoping for a peaceful and democratic outcome. In this intricate landscape, ordinary Russians may find ways to express their discontent and demand change. Let's hope for a safe and transformative March 17th, where voices unite for a better Russia. All right, thank you very much for your comment, and
some other informations related to this topic. And I can imagine that it might be very dangerous for Naval Juliana and her family, because what I have seen so far, what happened in Russia and even outside of Russia, people who made a protest against current Russian regime and Putin, sometimes assassinations, and they were killed. So I think that lives of Naval Juliana and the family is also at risk. You're absolutely right, and your concern is valid. The situation in Russia can indeed be perilous for those who openly challenge the current regime. Yulia Navalnaya and her family face significant risks due to their activism and advocacy for a free and just Russia. Here are some thoughts on this matter. Risk and courage. Yulia Navalnaya's determination to continue her late husband's work demonstrates immense courage. The risks she and her family take are substantial, given the history of targeted attacks against activists and dissenters. History of assassinations. Throughout Russian history, there have been instances of political activists, journalists, and opposition figures facing violence. Assassinations and mysterious deaths have occurred both within Russia and abroad. International attention and solidarity. The global community closely monitors events in Russia. International human rights organizations and governments advocate for the safety and well-being of activists like Yulia. Hope for change. Despite the risks, Yulia's call for action resonates with many who yearn for a better Russia. The hope lies in collective efforts, both within Russia and from supporters worldwide. Let us hope that Yulia Navalnaya's bravery inspires positive change and that her safety remains a priority. Okay, thank you very much for your reply. So it was a very good conversation between us, not only for improving my speaking abilities and whole English knowledge and abilities. It is very important and crucial to have this kind of discussions through English. Not only improving English skills, but also deepening our knowledge about international communities and information about what is going on in this world. We are Japanese and we are living in the, how can I say, huge land surrounded by sea. But it is very crucial to get information as much as possible from outside of Japan. It's very important. Absolutely. I'm glad you found our conversation valuable. Engaging in discussions through English not only enhances language skills but also broadens our understanding of global affairs. As residents of Japan, we're fortunate to live in a beautiful country surrounded by the sea. However, staying informed about international events is essential. It allows us to connect with the wider world, learn from diverse perspectives, and contribute positively. Keep exploring, learning, and sharing. It's a journey that enriches us all. That's a good feeling. こんな感じで、英会話してみましたけれども、今デモンストレーションしたようにですね、これを使えば無料でいつでも好きな時に好きな場所でインターネット、PC もしくはスマホがあればたくさん英語を話す練習ができますので、これを継続的に続けることによって日本人が苦手と言われている英語をどんどん話す力、スピーキング力もアップしていくと思うのでおすすめです。皆さんもいいなと思ったらぜひやってみてください。さあいかがだったでしょうか。今回 NHK ワールドニュースを使って英語力と情報力アップできたんではないでしょうか。ロシア、日本でも大きなニュースになっていましたけれども、反体制派のナバルニーさんがですね、亡くなってしまって、その意思を受け継いで、この奥さんがですね、行動を起こしているということで、ロシアの選挙期間中の3月17日、ロシア国民に向けて、行動を起こそうというふうに YouTube ビデオでメッセージを発信したというニュースでした。皆さんは、この NHK ワールドニュースからどんな新しい英単語表現と出会い、どんな情報を得て、どんなことを感じましたでしょうか。こんな感じで英検1級開示チャンネル
英語を学びながら情報力もアップできる、そんな動画をアップしていきますので、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方は、ぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、よろしくお願いいたします。一緒に英語力と情報力どんどん上げていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope you will check my next video as well after subscribing my channel, 英検一級家事 channel. I hope my video is good for you to improve your English skills and expanding information knowledge. Thank you for watching till the end. Have a good day. Stay healthy. Goodbye.